Nkawd kuj xav yaum wb kawg tiam sis mas nkawd tsis paub cov lus, wb los wb tsis paub nkawd cov lus thiab ces pab tsis tau li cas. Wb mus qhov twg nkawd mus qhov ntawd xwb thiab lauj. Qhov twg nkawd mus qhov ntawd. Yog nkawd lem kiag sab xis, lem sab xis thiab tiag. Ne, yog lem sab laug no. Sab laug Meskas los tuaj. Xyoo ncig ua si ces li no xwb na. Nkawd yeej mus txoj no nrad, wb mus ua ntej. Ob, tej no khej mus kauj tiag tiag hnub yog. Tau tsho iPhone thaij. Yog kawg. Khej mus kauj li nyob rau Nyij Pooj teb ces tias Kyoto ntag na, khej no na. Qhov no kuj zoo nkauj kawg thiab qhov no na.